Halo guys, kembali lagi. Ini kita mau bikin jamu herbal ya dari beberapa rempah-rempah untuk perawatan ayam kita yang sedang musim dingin ya. Buat kalian sedang masih banyak yang ngorok, flu. Kita ada beberapa bahan. Yang pertama ini satu siung kunyit yang udah saya bagi dua biar mudah untuk menguleknya, dan ada sekitar 4 siung bawang, dan ada 4 siung kunir. Ini kita ulek semua sampai halus. Ini semua ada di dapur ya guys. Kalau ada dapur nggak usah beli, kalau nggak ada ya beli. Ini fungsinya untuk hambatan tenggorokan ya ayam-ayam itu, biar dia dahaknya pada keluar. Kita buatnya dari 3 bahan tadi ya, kunyit, kunir, dan bawang putih. 1 hour later. Ya, ini hasilnya yang setelah kita ulek tadi guys. Cara bawang putih, kunyit, dan kunir, perawatan ayam kita yang ngorok. Setelah itu kita loloskan ke ayamnya biar insya Allah nanti sembuh tuh ya. Beberapa hari ke depan yang kita coba untuk 3 hari ke depan apakah ada peningkatan atau tidak. Oke, let's go. Oke guys, ya kita loloskan ke ayamnya. Untuk ukurannya kita 1 seri ini. Kita kembali ayamnya. Tadi banyak yang dibuang. Ini kita masukkan lagi setengah seri. Susah banget guys. Nah. Semoga ayamnya sehat ya.